Dạ ua ê fluì kni mai a nè ta bàn tinh nè kyun tinh nà ri tùm bài a cát tô sa kê a cát tô sa con ta lan ma bè ru ta a si. Dạ ua ê fluì kni mai a nè ta bàn tinh nè kyun tinh nà ri tùm bài a cát tô sa kê a cát tô sa con ta lan ma bè ru ta a si. Dạ ua ê fluì kni mai a nè ta bàn tinh nè kyun tinh nà ri tùm bài a cát tô sa kê a cát tô sa con ta lan ma. Dạ ua ê fluì kni mai a nè ta bàn tinh nè kyun tinh nà ri tùm bài a cát tô sa kê a cát tô sa con ta lan na ue ru ta a si. Dạ ua ê fluì kni mai a nè ta bàn tinh nè.